Hallelujah. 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 Nifuza ko muze hallelujah, muze kuvuga hallelujah. Siko. Hallelujah. Oya, kuvuga hallelujah nawe. Hallelujah. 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 Glory to God. Ndanezerewe ko muri iki kibanza y'umugoroba n'ubuntu budasanzwe guhagarara muri iki kibanza. Praise God. Imana ishimwe cyane. Nitwa David, akiri umwami Yesu Kristo, abakorera Imana mu ishengero ryitwa Truth Revealed Church, cyane ukuri guhishuye mu mavuta y'umuvyeyi yitwa Prophet Sinagaye Eva. Praise God. Hallelujah. Ishimwe cyane ko nawe yashoboye kunyemerera ko mba muri iki kibanza. Ariko imbere ko ntangura kwigisha ndifuza gushimira umuvyeyi wari no hanga mu izina rya Yesu Kristo. N'ubuntu budasanzwe, this is a privilege guhagarara imbere yanyu ndiko ndigisha ijambo ry'Imana. N'ubuntu budasanzwe guhagarara imbere y'iri hanga. Praise God. Kuba mwemeye ko dushobora guhagarara muri iki kibanza tubifata nk'ibisanzwe. Imana ibibahera umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Hallelujah. Abarongozi bose mufatanije kurongora, Imana ibahezagire. Praise God. Shimire kandi n'umukozi w'Imana Divin. Thank you so much kubutumire. Imana ibahezagire. Imana ihezagire umuntu wese yashoboye gushika ngaha. Praise God. Mu minota mike cyane bampaye ndifuza ko tuza kuyikoresha neza. Glory to God. Uno munsi sanzwe nkorera Imana mu kuririmba, ngira nkorera Imana mu kwigisha ijambo ry'Imana. Uyu munsi nazogira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ndifuza kwigisha ijambo ry'umutwe nashoboye kwita ibanga ryari ryarahishijwe. Praise God. Kira mugeze bati ibanga ryari ryarahishijwe. Ibanga ryari ryaranyigijwe. Glory to God. Imana ishimwe cyane. Glory to God. Amen. Abavugishwa bo mu isezerano rya kera, Imana yarabiyereka mu buryo budasanzwe. Imana ikabaha amavision bakabona ibigiye kuza. Turabibona kuri Daniel. Ariko Imana ikimubwira ati matanyisha shara kuko ivyo atari byo mu gihe cyawe. Merci beaucoup. Kuko ivyo atari byo mu gihe cyawe. Imana ishimwe cyane. Warabona ko hari ibintu Imana irikira kominika mugabo ntibashobora kubibona. Bashobora kushikamo. Haleluya. Ndifuza ko duhera igisho yacu no munsi mu Baroma. Abaroma igice cya 16. 16 ku murongo wa 25. Sawa umusomyi twihuse. 25 gushika ku 26. Bari. Amen. Aravuga ngo Kristo bivuga bihura no guhishurwa kw'ibanga ryahozwe. Uko kwigisha ibya Kristo bihura n'uko ibanga ryahoze rihishijwe. Uhereye kera hose. Praise God. Geza kuri 26. Ariko muri iki gihe biraserutse. Kandi byanditswe n'abavugishwa n'Imana. Ibyo byari byaranditswe n'abavugishwa n'Imana. Mugabo nubwo byari byaranditswe byari bigishijwe. Ibyari bwahishurwa. Glory to God. Barabisoma mugabo ntibagera gutahu ivyo Imana irikirabye kuko byari bigishijwe. Praise God. Glory to God. Donderera mu Kolosai 2 ku murongo wa 1 gushika ku wa 3. Tunyarukije mu izina rya Yesu Kristo. Colossiens 2 chapitre ya 2 ku murongo wa 1. Mashataragabaya. Tagomba ko mumenya ukuntu bagwanira intambara. Nye nabire wadokiya n'abataramubita ijisho bose uko bangana. Kugira ngo imitima yabo ireme. Uko bamatanirijwe mu rukundo ngo bahabwe itunga ryose. Ndashaka ko akiri ngaho acabandana. Iri ni sengesho Paulo ariko arasengera ari Kolosai. Avuga ngo ndagomba ko imitima yanyu irema. Ndifuza ko tuza gutahura impamvu ariko aravuga no majambo. Avuga ngo imitima yanyu ireme kuko mwamaze kumenyera ibanga. Nimwamara kumenya rino banga hari ukurema k'umutima muzo wa mwakira. Hari ukurema kanaka muzo wa mwakira. Praise God.
tubandaniriza. ko bamatanirijwe mu rukundo bahabwe itunga ryose ryo gutahura atamatsinda babone kumenya ibanga ry'Imana iryo Kristo niryo. Praise God. Hallelujah. Glory to God. Bibiliya kiravuga ibanga n'ikiravuga amabanga. Glory to God. Iyo birivuze ngo ibanga ryo kumenya niryo Kristo. Hallelujah. Aha ikibazo nikiza kuba ngo banga nirihe. Oya. Iryo banga ninde? Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ikibazo cyaba kubavugishwa bakera baguma bagomba kubazima. Turagomba kumenya ibiwasizo wasezeranye. Turagomba kumenya ibyo ugomba gukora. Ibyasezeranywe nawe. Mugabe Imana niba ikibazo babaje ikibazo kitari cyo. Bagomba kumenya ibanga. Bagomba kumenya icyo kintu. Mugabe cyari kintu yarongora. Praise God. Praise God. Hallelujah. Imana yari yarahishije umwana wayo ariko Kristo Yesu. Ndifuza ko tuza kwinjira ibwina mu byerekana ibanga ryari ryarahishijwe ariko Kristo. Duhereze umurongo wa 3. Muri we niho itunga ryose. Muri we niho hari itunga ryose. Muri iryo banga niho hari itunga ryose. Come on, man of God. Y'ubwenge. Mose aragerageza kumenya iryo banga, aragerageza kugomba gutahura iryo banga ariko Kristo. Turabibona igihe Abanyisirayeli bari basubiye inyuma batangura gusenga ibigirwamana. Mose aragenda gutakambira Imana ati ndifu. Praise God. Hallelujah. Praise God. Mugabo Mose agerageje kuraba iryo banga. Imana imubwira ati bazi inzoka hanyuma uyimanike ku giti. Praise God. Iyo nzoka niwe imanika ku giti, inzoka zose zirabaga. Niba hanga amaso iyo nzoka yamanza kumanika bazokira. Praise God. Niba bakura amaso ku nzoka ziriko zirabaga baganga amaso inzoka yamanitswe ku giti bazoro mu bukira. Bazoreba mu mitima yabo. Bazofata igitangaza cyabo. Bahanze amaso Kristo. Praise God. Ikristo manje ngo kutubwira ati ibyo nasaka kuvuga kuri Mose buriya yari inzoka ibazwa ku giti. Izo nari nifuza kumenyesha Mose nuko badahanze amaso Kristo bashobora kuba mu bukira. Bivuga ngo muri we no hari kunegetsera kose kumubiri kw'Imana mu byo kumubiri. Colossiens 2:9. Bivuga ngo muri we no hari kunegetsera kose kumana in the form of a body. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Imana yarashimira ati no mwakoresheje ibidasanzwe. Imana yabiyeretse mwizeye Imana. Mwagendanye n'Imana. Mugabo Imana yaboneye ikiyo ibyusiza kuba nziza. Kuba adashobora gutunganywa tutari kumwe nawe. Kuko hari hihanga Imana yari kirabona rigomba kuvuga. Bivuga ngo nidegeze kubona ibisabije. Nidegeze kubona ibimeze bityo. Ayihanga rivukiye cyane. Praise the Lord. Iryo hanga ritaravuka bano bantu baracyarindiriye gutungana. Kuko ikibanza batunganirizwamo ni kirashu. Praise God. Icyo kibanza ni Kristo Yesu. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Dusomeza mu Imana muri 1 Corinthiens 2. 1 Corinthiens 2 ku murongo wa mbere. Tukane ku 8. Avuga ngo uko Imana yaseruye amabanga yayo. Nanje bene data. Hamwe n'abasanga iwayo. Sinagendaga kura mu majambo. Cyane mu bwenge. Ukubamenyesha ibanga ry'Imana. Kuko nagabiye kutagira icyo menya muri mwebwe. Numva nifuza kwavuga ikintu mu izina rya Yesu. Pawulo aravuga ati abwira Abanyikorino avuga ati genda ziwayo. Sinagendaga kura mu majambo. Sinagenda gitangaza. Kandi nacyo nagabiye kumenya muri mwebwe. Bivuga ngo atari Kristo yabambwe. Praise God. Imana ishimwe cyane. Aha twibukanye ko ryari isengero ry'Abanyekorino. Isengero ry'Abanyekorino ryari isengero rifise ingabire zidasanzwe mu buryo bwa mpera. Ryari isengero umunyesengero wese umwambaro w'isengero wese yashobora kuvugishwa n'Imana. Praise God. Ku buryo hatse abakajagari umukozi w'Imana ari imbere ariko arigisha uwundi yabari mu kibanza ariko aratanga umuvugishwa. Nawe bari bacyumviriza kuko bose barumva Imana. Bose bari bakomeye mu byerekeranye n'ingabire za mpera. Ryari isengero ku buryo atakintu kimwe udashobora kuhasanga. Amavuta yo gukizigwa, amavuta yo kuvugishwa, amavuta yo kwigisha ijambo, amavuta yo demonstration n'ibindi bitandukanye. Hari ibintu ku buryo ubibonye uvuga ati no, you are too much. Praise God. Praise God. Ariko kandi isengero ryari rifite n'urundi ruhande rubi cyane.
ryari isengero ryuzuyemo ingeso zitari nziza. Praise God. Imana ishimwe cyane. Mu vyerekanye n'ubusambanyi n'ibindi bitandukanye. Ryari isengero ushobora kuvuga ati mwaramenye Kristo cyane mwamenye Kristo. Ariko twibukanye ko nubwo byari biruko bari bafite ingabire za mwene. Urashobora kutumbaza ati bigenda gute gukoreshwa ibitangaza kandi uri mu makosa. Birivuga ngo ingabire y'Imana ntiyicuzwa. Urashobora kubona umukozi w'Imana yarakoze ibikomeye, mugabo umukozi w'Imana yamaze guta umurongo. Nidupimire umukozi w'Imana mu bitangaza bikoze. Birivuga ngo muzobamenyera ku byo bawe. Praise God. Praise God. Nitukurabira yuko wigishije neza cyangwa utigishije neza. Oya. Duhuye rimwe n'ikinyemeza yuko byukurura umuntu w'Imana. Nibyo ushobora kubariza Kristo. Mugabo nkeneye kukurabira ku byo wawe. Nkeneye kukurabira mu buzima bwawe bwa misi yose. Icyo wamenye kigaragarira mu buzima ufise. Glory to God. Paulo aravuga ati rero singomba kubamenyera ku ngeso zanyu nziza cyangwa ku ngeso zanyu zibi. Ahantu ndifuza ko tuza kwatahura kugira ngo tubandane. Listen, bari abantu bafise icyo boshimwako mu vyerekanye n'ibintu byiza byari bihari. Ariko kandi bari n'abantu bashobora kugawa. Bari n'abantu bashobora kuba kunengwa. You understand? Praise the Lord. Paulo aravuga ati no, sinifuza kubarabira kuri kote nziza. Sinifuza kubarabira kuri kote mbi. Icyo nifuza kumenya muri mwebwe ni Kristo we yabaye. Aka kantu karakomeye. Reka dusubire mu itanguriro. Satani araza akakatira kuri Eva. Akamubwira ati by'ukuri koko Imana yaragukize kujya kuri kijya giti kimenyekanisha icyiza biki by'ukuri. Muzoca muguruka amaso mu kumenya icyiza n'ikibi, mu gutangura kumenya byiza ku bantu na bibi ku bantu. Mugabe ibyo Paulo abyamagana ko Paulo arita kuroba ati sishaka kumenya ingeso nziza zayo, sishaka kumenya ingeso mbi zayo, no sishaka kumenya byiza na bibi muri mwebwe. Bisa Paulo aravuga ati ngeze muri mwebwe sishaka kumenya igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Shaka kumenya cyane cy'ubuzima cyane mwebwe. Praise God. Sishaka kujya kuri cyagiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Ngeze muri Korinto ndashaka kubona igiti aricyo Kristo, igiti cy'ubuzima. Praise God. Praise God. Praise God. Kino giti wisamo kukimenya yo wamaze kuzimira. Praise the Lord. Wamaze kuzimira kuko icyifuzo cy'Imana nuko tutabona byiza na bibi mu muntu, nuko tutabona kubona Kristo mu muntu. Tubandagirize. Kutagira icyo menya muri mwebwe. Nakabye kutagira icyo menya muri mwebwe. Nacyo nkeneye kumenya muri mwebwe. Atari Yesu we yabaye. Come on. Ariko nabana namwe mfise intege nke. Ndi n'ubwoba n'indagashitsi kenshi. Imvugo yanje no kwigisha kwanza ibyarimo amajambo y'ubwenge yo kwemeza abantu. Ariko byaserukamo mwemwe n'ubushobozi. Kugira ngo kwizera kwanyu niguhagarare mu bwenge bw'abantu. Kugira ngo kwizera kwanyu niguhagarare mu bwenge bw'abantu. Ariko guhagarare mu bushobozi bw'Imana. Guhagarare mu bandanya gushaka umurongo w'umunani. Yamara tuvugana ubwenge hagati mu batunganijwe rwose. Yamara tuvugana ubwenge hagati mu batunganijwe rwose. Ariko ubwo bwenge si ubw'iki gihe. Ariko ubwo bwenge si ubw'iki gihe. Birivuga ngo baravuga ngo ubwenge Kristo yansikiye ubwenge buva ku Mana. Praise God. Yansikiye ubwenge buva ku Mana. Paulo aravuga ngo rero tuvuga mu bwenge. Birike ngo tugabona ubwenge nagomba twashyira Kristo. Tuvuga no Kristo hagati mu batunganijwe bose. Glory to God. Hanyuma atubana yavuga ngo sinivuga ubwenge, oya mvugishwa n'ubwenge bwari bwaragizwe ibanga uhereye kera hose. Ndifuza ko dutahura rino jambo. Imana idufashe mu izina rya Yesu Kristo. Kubera ko Paulo atavuga ati mvuga ubwenge bw'agarashijwe. No. Ageze kuvuga ubwenge avuga ati mvugishwa n'ubwenge. Nagiye kuvuga ati nangwe kubigisha ndiko ndavuga ubwenge. Avuga ati nangwe kuvuga mvugishwa n'ubwenge. Namumeze mu mwana w'umuntu buhari zo kuvuga n'ubwenge. Kireza n'ubwenge buko barakuvugisha.
akavuga ati si jewe nkiriho ni Kristo ariho muri je si jewe nkiriho nuko bwenge buriho muri je ni byabantu buriho muri je. Glory to God. Nanguye kuvuga si jewe nkivuga ni Kristo avugira muri je kuko namwomeze mu mwana w'umuntu sivuga mu bwenge ni ubwenge buza mu muntu bugatangura kuvuga. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Tubana bizusha ku murongo munani. Saugabaganza biki. Kandi ugabaganza biki gihe. Bagenda bayoboka. Buno bwenge si ugabaganza biki gihe bagenda barahera, bagenda barayoboka. Come on. Ariko tuvugishwa n'ubwenge bw'Imana. Ariko tuvugishwa n'ubwenge bw'Imana. Bwari bwaragizwe ibanga. Bwari bwaragizwe ibanga. Bwari bwaranyegejwe. Bwari bwaranyegejwe. Ko Imana yagabiye kera. Yaramasa. Ibihe byose bitarabaho ko buzoba icyubahiro cyacu. Biwiti. Kandi mu baganza b'iki gihe ndago musubiremo seti. Ariko tuvugishwa n'ubwenge. Tuvugishwa n'ubwenge bw'Imana. Bwari bwaragizwe ibanga. Bwari bwaranyegejwe. Glory to God. Ubwo Imana yagabiye kera. Nibyo Imana yateguye kera ko buzoba icyubahiro cyawe. Icyubahiro cyawe cyategeza kuba ari Kristo. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Dusomere ijambo ry'Imana muri Yohana 3 ku murongo wa 1. Glory to God. Hari umuntu mu Bafarisayo yitwa Nikodemo. Yari umukuru wo mu Bayuda. Iki cyanditswe nifuza ko zo gitahura sandangiza mu izina rya Yesu Kristo. Uwo aza kuri we mu ijoro aramubwira ati mwigisha turazi yuko uri umuvugishwa yavuye ku Mana kuko atamuntu ashobora gukora ibimenyetso n'ibyo ukora. Nikodemo yari umukuru mu Bafarisayo. Nikodemo yari umwigisha w'ibyanditswe. Bivuga ngo ayengera mu ijoro mugoroba agenda kurondera Yesu. Nibuke ko bano bantu nibemera Yesu. Mugara avuze ati jewe sinshobora kugenda kumuraba. Uyu mujeni binavuga numva ari ibyo nuko tumwana nuko tumugwanya. Bino bintu biri n'ubushobozi. Reka ngende numva ibyo ari byo. Reka ngende mu ishuri buri no bantu. Aragenda mu ijoro mugoroba. Ntagomba kugenda babona kuko bari ku mutwe. Praise God. Aramubwira ati ndifuza kumenya bino bintu. Bigenda gute mu muntu yinjire mu bwato baratubandaniriza. Siti Imana iri kumwe nawe. Kuko atamuntu ashobora gukora ibimenyetso n'ibyo ukora, siti Imana iri kumwe nawe. Yesu aramwishyura ati nukuri ndakubwira iyo umuntu atavyaho ubwa kabiri ntashobora kubona ubwami bw'Imana. Nikodemo aramubaza ati umuntu ashobora ate kuvyagwa ashaje? Mbega yashobora gusubira mu nda ya nyina akavuka ashobora kubona ubwami bw'Imana? Nikodemo aramubaza ati umuntu ashobora ate kuvyagwa ashaje? Uyu no muntu yari umwigisha mu byanditswe mu Cyongereza avuga ngo he was a master of the scripture. Yari yaramasterinze ibyerekanye n'inyigisho, ibyerekanye n'ibyanditswe. Praise God. Yari afise ukumenya mu byerekanye n'ivy'Imana. Yesu aramubwira ati none bigenda gute wewe? Tubananiza ukuntu Yesu yamwishuye. Mbega yashobora gusubira mu nda ya nyina akavuka? Uwo ni Nikodemo. Yesu aramwishyura ati nukuri ndakubwira iyo umuntu atavyawe n'amazi n'amhemu ntashobora kwinjira mu bwami bw'Imana. Yesu ariko arishura umwigisha mu byerekanye n'ibyanditswe. Mugabo ntatahura ukungera umwigisha adatahura amafondasiyo do base mu byerekanye n'ubwami bw'Imana. Praise God. Kubera iki? Bano bantu bari bafise igitwikiro mu maso. Mubikore tugende tunyarukije. Mubikore nonderera mubikore ahantu yiribwa ngo mu byanditswe bya Mose. N'ubu kugeza n'ubu isoma ry'ibya Mose aratari igitwikiro. Dekorense 3:14. Ariko imitima yabo irakomantara. Abana abantu bagisoma ibyanditswe batigomba kumenya ibanga ry'Imana barabiye mu byanditswe. Bafise igitwikiro. Bivuga ngo musoma rya Mose kugeza n'ubu. Come on. Ko gushishana bugingo n'ubu. Gushishana bugingo n'ubu. Cyashitwikiro. Kikiriho mw'isomwa ry'isezerano rya kera. Nuko bagerageje gusoma ivyerekanye na rino banga. Hatari igitwikiro mu maso. Hatari igitwikiro mu maso. Musi ubandanije munsi kugira ngo tunyarutse bivuga ngo kuko kino kitwikiro muri isakaragara ahantu abantu bose bariko barahunga. Bose bariko baravuga ati ahantu nta kintu kimera.
aravuga ati aha aho mwahunze je niho ushaka gutumbera kuko umuntu yarafise isezerano ry'Imana ku buzima bwiwe atanguye kubiba baravuga ati no wewe umeze gute atangura kunguka ibihitangabo byinshi yunguka kugeza naho bamwirukana avuga ati tuvemo uraturengeye mugabo uyu muntu atereye imbere aho abandi bariko barahunga. Praise God. Baratahuye rino banga utangura kuvuga imvugo ifatanye n'Imana ikiravuga. Imana shimutsa baraza bakabwira Yesu ati umugenzi wawe Lazaro yapfuye. Yesu aravuga ati nibyo yapfuye aho ni mu mutima atari arasinziriye. Praise God. Praise God. Praise God. Ukivyo kuravuga n'ubushobozi Imana shimwe cyane. Baramaze gushirwa rino banga akanwa kawe karahinduka. Imvugo yawe irahinduka, ubuzima bwawe burahinduka. Glory to God. Ubu turagomba kubona abantu bagaragaza rino banga mu buzima bwabo bwa misi yose. Turifuza kubona igihugu gishura rino banga mu izina rya Yesu Kristo. Glory to God. Iyo ubonye mu muryango wawe bitariko biragenda neza, rimwe na rimwe Imana ibiharura kuri wewe. Iyo tubona mu gihugu bitariko biragenda neza, rimwe na rimwe Imana ibiharura ku ishengero. Kuko ubuzima bw'igihugu butegerezwa kuba budeterminwa n'ubuzima bw'ishengero. Bibiliya kuri Eliya, this man was the chariot and the horseman of Israel. Niwe yari umukogoti. Praise God. How can I say? Praise God. Niwe cyari gisoda cya Israel. Imagine. Umwami afise Elisa bisa nkuko afise igisoda cyose cy'igihugu. Imagine. Praise God. We yari umuntu aseruka imbere y'Imana nk'umukozi ari munsi y'ivyari ntiyari bwashike muri dispensation turimo, dispensation y'ubuntu bw'Imana. Mugabo nubwo yari muri ico gihe yari yaratahuye kwizera Imana ico bisigura. Praise God. Mu gihe uhagazemo naho mu Baroma 2 kivuga ngo mwe mu buzima yarancunguye kugira ngo singanzwe n'icyangira cyane cy'urupfu. Nifuza kurangiriza kuri ano majambo. Iyo tuko turaririmba ngo mu gitutu cy'urupfu ntiwantaye. Nitiko turavuga intare z'uko twagiye mu bibazo, Imana iratuzigama, Imana iratugirira neza none. Tuko turavuga igihe tutari bwizere Kristo ntiwadutaye. Igihe tutari bwashuri muri no bantu ntiwadutaye. Igihe tutari bwamenye kuno kuri ntiwadutaye. Igihe twari tukiri mu bwami bw'umwiza ntiwadutaye. Kuko tumaze kwinjira mu bwami bw'umuco, mu bwami bw'Umwana wari kumwe cyane. Nage tuturufu kibaye. Aya. Niba wonyete kubirega no muryango wawe nage tutukibaye uturu. Oya. Na rupfu rubana n'ubuzima. Oh no. Ubuzima ni rubana n'urupfu. My God. Iyo ni ntahe y'umuntu yavuye mu bwami bw'umwiza yamaze kuza mu bwami bw'umuco. Iravuga ati nikiri hari ntiwantahe. Kuko mu bwami ndi nako praise God. Nani gisigarira cy'umupfu gisigaye. Imana ishimwe cyane. Urupfu n'ubuzima ntibishobora kubana. Amagara meza n'ingwara ntibishobora kubana. Kristo n'umwijima ntibishobora kubana. Imana ibahezagire cyane. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Glory to God. Ndasenga kugira ngo mwe mu Imana akomeze kuduhishurira ibirenze ibyo twumvise mu izina rya Yesu Kristo. Sinza gufata umwanya wo gusenga, umurongozi araza gufata umwanya wo gusenga aduhezagire. Dangize ndamushimira kandi shimira abarongozi bose muri rusangi. Imana ibahezagire. Murakoze cyane. Ayo masifre mana hagize ubwica ngo muri cyo cyane. Yaba wari muri